Rumah Panjai Kitai. Ok tabi bala mayuh selamat kitai betemu baru ba awak program pengingat tuai cerita imang kitai tu. Nyadi diatu kitai nyau manggai ba tusun ti ke lima. Tusun ke empat kita udah ninga ka Imang seduai Entawai tu udah mutus ati besemaya deka jadi enggau pangan diri. Kita udah ninga ka randau seduai iya laban pengawa seduai nya tadi endang ari atur antu magang iya nya Keling seduai bini iya Kumang ke nyabong seduai iya jadi. Nama dah setuju meh seduai iya ka begulai enggau pangan diri ari nya Imang lalu mai entawai tu tadi kena lalu nyadi bini iya meh nya pulai ngagai menua ke alai iya diau. Nya alai ku jerita dia da udah nya tadi seduai apan lalu mupuk ga bejalai ngejang ke endur nya. Nya alai bejalai meh seduai iya selemai lemai lemai nya tadi nengah tinting nya nyau kira maya sabung silau. Seduai apan datai ba rumah imang ba tinting Bukit Balu Laki. Nyadi ba endur nya diatu nya dikumbai orang apan manding ba menua ke endur seduai tu tadi inya Bukit Balu Laki tu. Datai seduai iya derumah iya ke endur imang diau ngelama tu nya tadi seduai apan lalu jenuh mega seduai inya datai dia, dia bini imang penyu nyumai kan tawai tu tadi tembu berapi apai indah nyumai nya iya perlu berenah makai ga udah nya seduai melaki bini lalu makai ga lemai nya. Udah manah endar pengengkah jerita tu seduai dah. Endang sigi nya udah ngasai kediri nya jadi melaki bini taja pan seduai nya tadi baru besemaya lemai nya tadi din di ba penai sida entawai tadi nih. Kitai udah ninga nih. Nya nya udah makai enda seduai perlu ninduk kediri. Tumu seduai tinduk lemai nya laban ka lelak udah bekau ka bejalai mulai kediri. Ke rumah imang nya tadi ari penai sida entawai din tadi. Dah nya nyau pengelama lama nya tadi seduai nyau sama bela lantang ati meh begulai enggau pangan diri jadi melaki bini. Dia meh seduai tadi nguan menua nya kenu ku jerita nyau bulan beganti bulan taun beganti taun ka seduai iya nya nguan menua nya dia. Nyau lantang endar meh pengidup seduai iya tadi laban ne semua utai ke dikereka seduai iya tu ulih seduai iya magang-magang. Ni utai ke ku ati seduai iya utai ka dempa seduai iya bisi magang-magang. Nya meh laban ne imang tu tadi ke bisi tinchin ajih diberi uhh Raja Kera suba. Mina nyamai bisi tinchin nya neh. Enti nyema diatu kitai bisi nya pooh amat tak diau atas angin pengidup kitai ne pia ku deh. Nya alai aaa seduai enda ibuh nurun tanah meh seduai iya. Nurun tanah tang nadai bebendar ngiga laban utai nya tadi tang nitih ke sebut mulut bisi magang. Tak datai diri ku cherita deh. Semina maya nya dah laban ne utai ke dikereka ke nya tadi iya ke diguna ukai nya entu mayuh utai ka diguna ga sema jaku nya ukai nya baka kitai diatu dah utai ke diguna nya utai ke dempa nama utai ke dempa seduai iya ngepan bukai nyata perengka kini au nya magang ke ka diguna. Nya tadi tak ni ku seduai nyebut nya. Laban ne tinchin ne tadi. Tak naka-naka iya ti encen ajih iya nulung seduai iya. Aaa nyau setaun kenu ku cherita nyau kedua taun seduai ke begulai ngan pangan diri nya tadi dia deh alai bini mang ke benama Entawai nya pan lalu betubuh bisi ngagai udah nya. Laban nitih ke mimpi seduai iya dulu agi ari nya dah ke padah ke Keling seduai Kumang nya tadi. Seduai iya ka bisi anak tunggal ku jaku. Anak tunggal lelaki siku dalam mimpi. Ari nya tadi kandung bini mang kandung tawai nya pan inya besai sebesai ga kandung iya ke ngandung ka anak inya tadi. Di nya seduai iya pan nyau mansang enda entu nyamai nguan menua nya dia laban nadai orang deh tak seduai aja diau dia. Nyadi kebuah seduai iya berasai enda entu lantang ati enda entu nyamai tadi laban imang tu ngira bini iya nya tadi beranak nadai orang enggau iya ngibun au ngintu anak iya nya tadi. Nya ke dikirau ke imang tu. Nya ku nya alai seduai iya nya tak berasai enda nyamai taja pun utai nya bisi magang-magang deka deka ke seduai iya. Dia imang perlu berunding iya. Berunding dalam ati iya din, iya nya tadi. Manah agi pia ku iya ti aku tu pulai lalu berumah enggau sida imong ba lempa Belingau. Pia ku nyadi tu menua siti tu. Sida imong tadi ba menua ke dikumbai lempa Belingau. Iya ke nyebut nya tadi madah ngagai bini iya entau ai. Manah tua pindah ari endur tu laban tua tu nya enda nyamai diau kediri diri ditu nadai orang enggau tua begulai. Pindah kin tua nampung sida imong ba lempa Belingau din. Pia ku imang tu madah ka bini iya entawai nya tadi. Tua pindah kin diatu kala lebuh adi nya meda tau bangat kelalu ribat ira agi ulih bejalai. Ti orang din nyaka nerima tua nya pegila aku kin ke nanya orang din. Ti sida ka nerima tua tu nya awak ka tua tu lalu angkat meh pindah nampung begulai enggau sida iya din. Pia ku jaku imang madah ngagai bini iya entawai. Nya alai lengka kitai cherita imang seduai bini iya entawai ne tadi ke deka pindah nampung rumah sida imong ba lempa Belingau iya ke diatu nya. Nyadi diatu kitai ngenang cherita sida imong ke berumah ba Lempa Belingau. Nyadi ba bukit sigi entara ulu Sungai Bala pati Sungai Ipuh enggau Sungai Jerunau pati Kuji ba menua ke kumbai orang di menua nya diatu nya Lempa Belingau bisi da rumah bansa Beketan sebuah ga. Nya meh laban menua nya munya endang iya diwan bansa Beketan. Kiti Iban sigi peda masuk ngagai menua nya iya suba. Tak Beketan magang-magang nguan menua Ulu Julau tu. Pia ku jerita nya tadi deh. Nyadi pemanjai rumah sida nya si sepuluh pintu ke betuai ke Imong. Nyadi laban menua ti agi puang bendar nadai mayuh mensia nguan menua nya dia nya kebuah rumah bansa Beketan tu dulu menya nadai entu tak betampung panjai sida iya. Semina rumah sida tu iya ke ba lempa Belingau tu panjai agi betampung ka betuai ke Imong tu tadi ari rumah orang bukai. Nyadi mung tu siku ari bansa Beketan iya ke kering sereta genggam ngempung orang di menua nya. Nyadi tuai sida iya ba Lempa Belingau tadi. Imung tu kenu ku cherita ne chukup kering. Iya ga besai langkar. Pemesai belakang bulih tujuh jengkal. Apu neh. Oh jarang ku ninga iya bansa beketan nya. Belakang nya tujuh jengkal nyukai mensia agi nya ne pia ku iya. Peninggi iya ku cherita bulih lapan pa. Lapan depa raya nya nitihka penulis cherita tu ku aku. Iya ga kering penapat. Ti iya ngambi kayu ku cherita batang pengerawan ke mesai deram minyak nya tak desan iya enggau dadan iya ke rumah ke. Nama udah ditebang iya nadai nadai buah di uhh nama nya ditetak nadai buah dipunga agi nya. Apu neh ngagai nyadi ne takut kitai nangi ati kitai betemu utai baka tu neh. Nyadi orang ke manok sabong imong tu pan kering ka tang enda ga telaban ke imong empu. Manok sabong imong tu bisi tiga iku ku cherita iya ke ganggam sereta kering bendar. Nyadi pengidup sida iya maya nya tebal agi nya tadi sida iya bepanggai ba pengawa ngasu beburu. Ngi mung ku cherita wai naka iya ti iya bulih rusa uhh iya agi tumbuh tanduk baru tumbuh tanduk enda tumbuh iya mung sangkuh ah tak tangkap iya pia tangkap idup idup neh reti nya tadi ah ulih gagai iya. Rusa baru tumbuh tanduk nama nya baru tumbuh tanduk nya tadi. Nyadi pulai ngagai manok sabung iya iya kena selalu begulai enggau iya ngereja pengawa enda kala jauh ari iya iya nya sida tu nya ringkai aloi enggau anja. Sida tiga tu nya sama kering sereta kebal lalu pia mega sida tu bisi empias magang. Uma ga sida nya endang iya sikar ngereja pengawa deh. Nya alai lengka ka kitai cherita imong tu enda lama kitai ngenang imang ke deka minta diri pindah nampung sida imong ngagai tinting Belengiau tu tadi. Nyadi hari siti tumu imang tu. Iya nya dani pagi iya nyendia kediri ka nurun kin. Dia iya lalu madah ke bini iya entawai aku deka ngelawa rumah sida imong pagi tu lagi. Nya alai nuan nya ngadu ka meh bekal ke da bai aku. Nuan nya tinggal ditu meh sehari tu lagi. Aku enda bemalam. Ti orang nya bisi dia nya pulai hari aku. Pia ku iya bejaku enggau bini iya. Aaa udah tembu bekemas api indah yen tadi Imang lalu madah diri mupuk ngagai bini iya. Bejalai mih Imang tadi sepagi pagi pagi nya ninting Bukit Balu ke alai rumah iya nya tadi lalu meraka ulu Sungai Ipoh lalu datai ba ulu Sungai Bala. Ke alai iya nya nganjung bangkai anak lelaki iya suba deh lalu nyabak iya dia uhh ba senentang endur iya ke meda bekau ke alai numbak ka bangkai anak lelaki iya nya suba. Nya alai au ngetu mega dia iya nya uhh dia tadi enda lama dinya iya perlu mupok baru. Pin bangat lama iya udah bejalai ngejang ke endur nya iya pedatai ba semak rumah sida imong. Bejalai mih iya nya tadi nyau semak semak nuju rumah panjai sida imong nya nyunda berasai iya penyu datai ba kaki tangga dia iya lalu nyapa lalu ngangau ba tengah laman. Oi ni kita empu rumah. Pia ku Imong nyapa ari kaki tangga ba tengah laman din. Oh ninga orang nya bisi ngangau di tengah laman dia di manok sabong Imong ke benama Ringkai nya tadi lalu nilik. ari rumah. Engka nya sekali ke ruai iya nya kini ba pala tangga ka enda kitai nemu tau ka iya nya benung iya sesindau ba pala tangga dia kini. Nya alai lebuh iya nilik ke baruh dia bisi meda temuai ba tengah laman. Dia ringkai lalu nyaut jadi jadi niki munggal pia ku ringkai nyaut ari atas ba pala tangga. Lebuh iya meda temuai nya tadi. Aaa imang perlu niki. Niki ke rumah. Lalu ngan lalu duduk nya kitu keh pia ku Ringkai nganu imang. Enda enggau pia pan laban aku tu nya lalu deka ngagai tuai rumah kita. Ni uhh ruai tuai rumah kita unggal? Pia ku Imang nanya orang nya tadi. Ooh nyin nyin iya au meh unggal. Iya ke anu nya da peda dek nya mayuh antu pala nya ba bedilang nya. Nyin nya ruai iya meh nya ba tengan rumah kami tu. Pia ku Ringkai madah ke Imang. Ari nya tadi Imang parlu mupuk ga iya bejalai. Jalai iya uhh niti ruai nya tadi lalu napat ka ruai tuai rumah ke ba tengah rumah nya tadi ke dipadah ka uhh ringkai nya tadi. Datai iya ba ruai tuai rumah dia deh Imang lalu ngetu iya dia. Meda orang nya bisi bediri ba ruai iya Imong lalu merening iya udah nya baru Imong lalu bejaku lalu ngasuh iya duduk. Oh lalu ngal duduk duduk kitu keh pia ku Imong bejaku enggau Imang. Au mungga pia meh pia deh ku Imang nyaut Imong. Ari nya Imong perlu matak tikai lalu udah enchau iya, iya perlu mai sarang pinang enda nya ari bilik Imang perlu muka tangkin duku iya lalu dikait ke iya ba tandu rusa ba tiang dia. Udah nya baru iya nyelu nudok kediri. Meda entu bangai lama seruai ke berandau duduk dia tadi. Dinga kenu. Ngangau orang bini mung tu tadi di bilik. Aaa tama enggau tuha tu nama nya orang nya ngangau di bilik. Tama tu aram. Pia ku jaku imung nya tadi. Aaa seduai perlu angkat tama makai. Jampat endar iya bedau entu angat burit imang duduk dia tadi nya alai bini mung nyenyu rerangai nganu makai di bilik din. Seduai perlu sama tama, tama ke bilik mansang makai. Makai din lalu duduk manah mega seduai iya nunga utai ke denah ke bini imung ne tadi. Makai enggau makai kitai tu nya. Nadai lawa tu. Nadai engkayu tau lama aku tu udah enda begiga. Pia ku Imong tu madah ke Imang. Dini ka nadai layuk tai lauk tai nya dia. Nangka iya lauk tadi. Au seruai pun sama-sama makai enda berasai makai nyau kenyang ga pi seduai iya udah nya seduai perlu sama-sama pansut keruai baru udah ke tembu makai nya tadi. Datai da ruai orang endang sigi udah penuh ruai. Ruai mung tadi. Alai orang ke datai kiya ka nunga imang tu ka ngerandau iya. Aaa udah nya tadi iya nama dah orang sekayu rumah nya lebuh nya rumah genda banga panjai sepuluh pintu ku jerita. Udah nya tadi dia deh imang lalu bejaku iya meda orang nya nyau mayuh nunga iya. Nyadi aku tu unggal aaa minta apun aku tu enda bemalam laban bini aku tu nya enggai tinggal kediri. Nya alai pejalai aku bisi amat aku tu tadi nya. Berumban enggai enda madahka kita. Tak ngarau aku tu bejalai daripada kita. Pia ku Imang. Nyadi pejalai aku tu nya awakka kita lalu nyamai nemu dunggal. Aku tu nya ka minta pindah nampung kita ditu ti kita nya ka nerima aku enggau bini aku. Laban kenuai bini aku nya enda nyamai diau kediri. Nadai orang enggau begulai ba menua aku din. Pia ku Imang nampung jaku inya tadi. Nadai nganti kediri ditanya orang nya lalu nusi penusi iya nya meh bayah berumban deh. Ai ke hari nya malam enda sempat endur iya pulai. Engka nya pia meh nya ku runding iya nya tadi. Nya alai laban aku tu nya ke berumban baka tu deh nya kebuah aku tu enggai enda madah ngan kita uhh aku tu enda bemalam tu. Pia ku iya madah. Udah nya tadi udah iya ke tembu bejaku dia deh imong nya pan lalu nyaut iya. Nya alai aku tu unggal pia ku iya laban aku tu kai nyadi tuai kami ditu. Aku ke dulu nyaut penemu deh nya unggal. Au. Manah meh penemu deh nya ti iya munyi nya. Aku ke jadi tuai kami ditu nya. Tak nadai mayuh jaku nadai penemu meh. Nya mah ke manah ti seduai melaki bini nya tadi setuju ka begulai ka sejalai enggau kami ka nampung rumah panjai aku tu ditu manah meh nya. Tang Seleka jaku aku unggal ngambi nuan nemu uhh aku enggai enda mansut ngagai nuan. Nuan nya mesti nitih ka adat kami ditu ti indi nya pulai kitu. Baka ni adat kami gaya pengawa kami ditu nya. Seduai melaki bini ne tu enda nitih ka nya seduai. Pia ku Imong nyaut jaku Imang nya tadi. Ti tak sama nadai sempat endur kitai nya baka ka diatu nya engka enda baka ni gaya kitai tu ngaga atur endur seruai ke nampung ditu nya. Nya meh kami tu nya aku enggai enda madah utai nya tadi munyi padah aku nya lalu nyadi meh dia meh. Ditu mah seduai begulai enggau kami ditu. Nya tunga ngagai jalai ngagai penai ba puting setak nyin alai seduai tau endur seduai diau nampung kami ditu. Pia ku Imong tadi weh nampung jaku iya. Apu manah meh nya unggal ti iya pia. Nyalai aku tu nya tadi enda ulih lama metu ditu aku tu nyau ka mupuk ga mulai kediri pia ku Imang madah ke sida serumah. Sida Imong serumah nya tadi iya ke ngulu iya tengah hari nya. Dia deh Imang lalu mupuk mulai kediri orang pa enda mega ngetan ke iya uhh mulai kediri ari rumah Imong nya tadi. Iya penyu sabung petang, iya penyu datai ga ba rumah iya empu kalai bini iya tinggal nganti iya sehari-hari nya tadi. Au datai iya dia nemu bini iya nya endang sigi udah sedia nganti penatai imang tu. Semua pemakai seduai iya tadi iya ke lemai nya endang udah sedia magang diadu ke bini iya. Datai imang seduai perlu bebela makai lemai. Badu makai lemai nya dia bini iya lalu nanya imang nanya ka pejalai iya ke nemuai ari menua sida imong nya tadi. Kati da ko deh. Kati ko nya baka ni gaya jaku orang nerima tua sida iya pindah kin. Pia ku bini iya nanya. Imang tu tadi. Ari nya, iya nya lalu madah meh Imang tadi madah ke bini iya seduai iya diterima orang ga au pindah. Nyadi meh. Ka sida iya nerima tua nampung sida iya din. Pia da ku Imang tu tadi madah ga bini iya. Tang tua nya jaku ke disebut Unggal Imong nya tua tu mesti ka nitih ka adat orang din. Nama enda adat sida iya tua enda tau enda nitih ka baka ni ku gaya adat sida di menua nyin. Nya. Baru tua ulih begulai enggau sida iya din. Pia ku Imang nyaut bini iya. Enggau enda ibuh meh nya ti iya pia. Kitai ga diau di menua orang kati kitai enda nitih ka adat orang deh. Kitai mesti enda tau enda nitih ka adat orang ga kitai. Pia ku iya. Nyadi pegila nya mupuk bekemas meh tua ngemas semua barang perengka. Utai kereban ke dibai tua pindah. Pia da ku bini Imang tu tadi nampung jaku iya. Au udah nya seduai perlu sama-sama ninduk kediri mega udah nya laban hari nyusi udah malam dah lebuh nya. Tumu seduai tinduk laban ne Imang tu nyudah lelak dia bena nama nya tadi pulai bejalai ari rumah Imong. Nya alai malam nya mega seduai iya sama sama ngedang mimpi ku jerita. Tumu pagi siti udah seduai sama nani dia di imang lalu nanya bini iya. Kati ku deh. Pia ku imang tu nanya bini iya. Kati lantang asai edi nya demalam bisi mimpi bisi kenyap aku nya nadai ga mimpi jai semina aku nya balat bendar mimpi rawan. Pia ku Imang madah ke bini iya. Emm aku pen nadai meh aku tak mimpi jai tang mimpi nuan nya nadai nya. Ngachau tua deh. Ti ka mimpi rawan enda ngachau nya. Beradu meh tua mupuk ngemas barang enda tua nya mupuk lagi. Pia deh ku bini mang nyaut nya. Ya nya alai uhh nya munyi cherita imang tu ujung tusun ti kelima. Okay udah tu nya kitai ninga ke iya ba tusun ti keenam. Lalu ngenang pengangkat seruai melaki bini ke ka pindah nampung menua sida Imong tu tadi. Tau. Ngetu ditu dulu kitai ok. Nganti kitai ke betemu baru ba tusun ti ke enam. Ok mupuk aku. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebung batik ganti lebung petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ke tuai ngetu randau bukai kita ke indu. kita.